Ya, masih bersama saya di malam ini di channel Oke Service Center. Di sini di channel saya ini saya akan membuktikan dan membedakan PCB plastik yang ori dan yang KW. Oke. Di sini saya mempunyai PCB plastik, ada dua jenis ya. Di sini ada yang saya punya yang ori. Di sini saya punya yang KW ya. Sama-sama LPS juga. Tapi di sini bahan agak berbeda. Oke, sebelum channel ini berlangsung, mohon subscribe di bawah ini karena subscribe itu gratis. Ya, gratis. Gratis bro ya. Ya, sini akan saya buka. Maaf, tangan saya cuma satu. Ya, karena saya lagi megang handphone satu lagi. Bisa kita cek. Ya, kita cek dulu. Wow. Wow. Bisa kita fokuskan. Oke, kita fokuskan lagi. Ini yang biasa ya, ini biasa, ini PCB yang biasa ya. Dia PCB biasa itu dia kualitasnya agak tebal, dari warna PCB nya agak kehijauan ya, agak kehijauan terang. Nah, sini ada tulisan ALPS, bisa teman-teman lihat ada ALPS ya. Dan sini saya akan buka PCB yang original yang sering terdapat di stick PS3 ori mesin yang teman-teman punya. Boleh bandingkan ya, karena teman-teman ini sering beli yang biasa, kalian di toko-toko lain sering biasa. Kenapa? Karena kalian tidak pernah membilangkan, bang beli yang ori, bang beli yang KW. Sebenarnya sih ya harus bertanya sih, tapi ya kita harus menawarkannya aja. Biasanya saya menawarkan yang mana yang ori banding KW. Sini saya punya dua jenis PCB ya. Saya sini ada megang yang ori, sini ada yang KW. Cukup berbeda kali, yang KW dan yang ori berbeda. Dari yang KW kita cek di sini bentuknya agak cerah ya, cerah. Plastiknya sini agak tebal ya, agak lenturannya kuat ya, lenturannya kuat. Yang PCB ini saya pernah pasang tuh sebulan tuh, bisa sini ada agak gosong, hitaman, mudah rusak dibilang. Sedangkan yang ori ini lebih tahan lama. Dan sedangkan yang ori perbedaannya dari yang KW, ini agak hijauan, yang hijau, dibilang hijau-hijau gelap lah ya, hijau-hijau gelap. Bisa dicek di sini juga bacanya LPS. LPS ya teman-teman. Agak kurang jelas, agak kurang hijau kegelapan ya. Di sini plastiknya yang kalau yang ori di sini agak lembek, lemah gitu plastiknya, agak lemah. Kita pegang sudutnya aja. Sedangkan yang ori agak tegak, kita pegang tegak ya, tegak. Ini agak lembut. Kalau yang ori dipegang agak lembut, dia kualitas jalur PCB nya agak ya seperti dibilang ori-ori gitulah. Memang sih original asli plastiknya ya. Perbedaannya itu saja. Untuk perbedaannya dari yang KW yang ori, sedangkan yang KW dia warna kualitas PCB nya agak cerah, sedangkan yang ori dia kualitas PCB nya agak agak gelap ya, gelap, agak kurang terang. Dan kualitas kedua lagi, sini yang KW plastiknya agak tebal ya, bisa kita cek dari kita angkat gini aja. Lenturannya agak tegak sedikit, sedangkan yang ori lenturannya agak lemah begitu, agak lemah. Itu saja perbedaannya. Mungkin saran-saran teman-teman semua ya, mending yang ori deh. Memang sih agak harga lebih mahal, cuman lebih kualitas lebih bagus yang ini dibanding yang ini ya. Terima kasih, thank you.